sent parròquia, d'a pas un polit vilatge que coneissètz benlèu pas. E alara, quand darrièrament, bien sûr, fasiá clergue, coma tot dins lo país. E avián un curat a l'epòca qu'èra pas pus riche, lo paure bourre, lo país es paure, e per viure, aviam una cabra, mès viure de lach de cabra cada matin, aquò es fòrça de far, eh, mas que viure çò, tot de violon qu'apèla la messa, aquò èra pas plan satisfasent per el. E mas aviam braconat, perque i aviá de civièrs a l'epòca, pas la iuèrn tot avegament. I aviá de civièrs dins lo país, de lèbre, de lapin, de perdial, mancava pas de tot aquò. Èra un bocin braconièr. E lo matin, donc, abans la messa premièira, èra una fantura a liçon que plaçava. Sabes qu'èra aquò, un liçon? Voilà, anava veire lo liçon, e aquel jorn aviá menat una lèbre, una polida lebrassa. E vitament la pausa al presbitèri, e coma aquò èra l'ora d'anar sonar la messa, agèt pas lo temps de veire a Catin, la serventa, cossí voliá que lo li fèsse còire. E vitament se'n va a la messa e pensa pas pus a la lèbre. E voilà, l'a dich la messa, alara èra la prefaça aquí. Alara, quand entona la prefaça, Vere dignum et iustum est tecum salutare, nos tibi semper ubique gratias agere, semper Virgo Maria. Puèi tot d'un còp, d'un còp a la drecha, te vei la Catina, va dins la sacrestiá, en fàcia la pòrta, qui te fasiá veire una lebrassa. Ò, purri, dièt, comprenguèt de suita. Alara, continua la prefaça, sans que degús se trachèsse res, ni mai nautres qu'èrem clergues. E tu, Catin, de qué fas aquí amb aquel lapin? Alara la Catin tot de suita entra. Cossí volètz que lo meta? Metrà-lo davant bolit e lo darrèr rostit, e las fecholetas en salsa blanca. Et ideo cum angelis et archangelis, cherubim quoque ac seraphim, non cessant clamare quotidie sine fine dicentes. E voilà, agèt cantat la prefaça, Catin sagèt cossí far còire lo lapin, e los paroissians se trachèron pas de res.